Sabe keudroe-droe hana leubeh kureueng. Nyang keujeuet keudeh ureueng Aceh le that kon ka lheueh peuleumah cara, peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah cara bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk kamoe lé beuleumah lhèe goe. Goe gampông ki lé ipoh berapa? Soe poh kah ci peugah. Lôn adoe ayah piah poh yatim, soe peugah ci poh. Ci peugah soe poh, ci peugah soe poh. Ilôn ipoh lah apa? Ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh ci peugah keuneuk jieb darah bak ayah poh aneuk nyan, soe poh ci peugah. Ilôn tanpa lé beuleumah apa? Oh, nyan salah droe. Susu halo watèe trok bak nyan. Nyan sifeuet ureueng Aceh kalon meunyoe kon. Nyang sabe keudroe-droe ugoh keudeh lagèe ka, lagèe asèe deuk. Tengok kan dia. Pakon han sabe keudroe-droe tameujroh-jroh. Maka Jakarta ureueng jih yo keu Aceh pajan masa watèe bersatu rakyat ngon GAM. Aceh bersatu rakyat ngon GAM. Gèt bosoh teukeujot Jakarta. Uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat bicah 20. Ukiek bungong dah mantong Aceh. Pakon han ka jih hana meu'oh lé, geuneuk cre di teungoh lé that korban rab siteungoh miliar korban. Han tacre inong ladôm peurawan kai pun nyoe awai jok keu gob. Bak geupike-pike nyan teuingat geududoe alah geupakèk meusiat dua pangkai mai keunoe. Lé tahu gob. Cuma geupakèk-pakèk nyan kana aneuk saboh ka hamil, han geucre lé, teuingat keu aneuk keuturonan. Tapi gobnyan hana beurasa puas. Sayang keunoe karena aneuk, kali sayang karena sebenarnya. Nyan meunyoe lagèe nyan keujadian jih tanggong jaweueb dua orang tua. Maka dia lé ureueng ék geuteupeue teuma linto barô hana lé peurawan peurumoh. Meunyoe hana geuteupeue leubeh bangai gobnyan ngon tiang listrik. Hai hana teupeue ureueng tiep malam mon jer bam bam pungau mon takot di mana teupeue. Ya hana teupeue. Nyang keujeuet mi dan sekalian peue penyebab jih. Nyoe karena dia hana tapi sadari masalah ilmu agama. Hana peue-peue dipikir. Sekali perzinaan, 40 tahun Allah diterima tobat. 40 thon han diterima tobat lé Allah. Sigoe meuzina. Meunyoe na meulhèe goe, kiban. Ngon peurumoh gob, ngon peurumoh gob mangat bacut. Pakai bahasa indah, pakai bahasa bunoe teuka maté ureueng, telah berpulang ke rahmatullah tapeugah. Kan gèt bahasanya? Nyang bahasa lé nyang gèt, bahasa macam gèt, bahasa gèt, basa-basi meunyoe keu ureueng nyoe. Lagèe lôn meudakwah ilôn ribong uroe nyan, padub buleuen nyang ka u likot. Padub blaih uroe nyang ka u likot. Peugah lé awak nyang geutanyoe dan lôn ada waroe nunggu. 30 thon han tadeungoe, nyoe ka lôn deungoe lom. Dipeugah lé awak laén, na katuri teuma. Hai teuma han taturi, gata trép beureuntun ku dakwah geuhnyan. Ha, kada biasa awak-awak nyan, awak-awak nyan. Peugah lom keunoe kaya lé. Bèk lé peugah-peugah awak-awak nyan. Awak-awak nyan awak lahé sigoe ngon Iblih. Hai awak, ngon Nabi Adam awak Iblih. Dia kan Nabi Adam nyan. Meunyoe peugah awak-awak kan sigoe ngon Iblih lahé dia, Nabi Adam pih dudoe lé ngon Iblih. Jadi bèk peugah-peugah lé awak-awak itu seunang tu, awak-awak. Habéh bahasa lagak. Jadi ngon bahasa kadang-kadang dia bisa terpesona seupôt watèe uroe raya isyak ngon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mana salon geuh? Cerita hana meureumpok. Pantas salon lahé batén. Gèt aku. Nyan meunyoe ureueng gampông lakèe meu'ah lahé batén, beuna curiga até teuh baju. Bèk takheun gèt laju, tatanyong meunyoe hana meukeureueng, bèk tanyong nyang lahé peue. Na kacu padé ulôn, nyang batén pun harôh brat teuma nyoe. Meu'ah desya lahé batén ka lôn peumeu'ah, tapeugah kan ka lheueh jih nyan. Nyang keujeuet mi dan sekalian, bahasa nyan payah peuteupat, sabab lôn meuzina ngon peurumoh droeneuh inoe, payah lakèe meu'ah bak lakoe. Man talakèe meu'ah bukan puan nyan, tahan takheun, tahan takheun paleng jipeugah. Parang bak takue. Pakai bahasa meu'ah desya lahé batén. Gèt, haleuh. Jadi, payah tatanyong nyang lahé peue, nyang batén peue. Taseupôt tajak tamat aneuk keu bak jaroe, aneuk ubeut. Ikheun lé jih, sinyak geutanyoe nyang teungku nyoe takheun. Hana tapike meunyoe sinyak geutanyoe nyoe, berarti roh jih peugah aneuk minyan. Pakon tapeugah kon sinyak lôn. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, sekali berzina 40 tahun tidak terima taubat. Lhèe goe 120 thon pane umu taubat. Nyang keujeuet bèk tapike mudah-mudah urusan. Jadi ka, mi dan ayah sekalian, pakon hana cinta keu agama karena tidak mengenal Muhammad. Ureueng geutanyoe nyang na, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Kan sering tadeungoe nyan, dalil azan, neubi meulasah. Jadi Nabi sayang mak keu geutanyoe. Watée saat Nabi sakratul maut geujak malaikat geujak jemput, nyoe na ureuëng peugah lom acara mak. Man hak pribadi geuhnyan, peugah jih meurok lagée nyan iéleumé. Miseue deungoe iéleumé lôn, bèk peugah lôn hana beutôi. Lôn deungoe iéleumé droe deh, peugah hana beutôi, tapi ilmu harus masuk akal. Tapi akal bukan ilmu. Ilmu harus jitamong lam akai, tapi akai bukan ilmu. Geupeugah Nabi Muhammad di ateueh nyoe, meunyoe hana malaikat geuhidup, jipo tuleueng Nabi sikrek rahot. Nyan haba nyoe. Sedangkan Allah geupeurintah malaikat jak bak Muhammad, "Hai Muhammad, hai malaikat, jak bak Muhammad, jemput. Meunyoe jih han item, woe kah keunoe, bèk kapaksa." Ka meunan geukheun lé Tuhan, beudah malaikat jak. Setelah izin Muhammad, baru geutanyong watée Muhammad susah geulisah, geutanyong lom lé malaikat, "Peue susah ya geutanyong putra?" Peue susah that? Peue susah teuingat keu peurumoh, keu aneuk, keu inong, keu peurumoh, keu aneuk, keu cucoe, keu peue? Hana ya malaikat. Peue pakon cit susah that, geulisah that lôn kalon? Teuingat lôn keu umat lôn. Sedangkan lôn mantong disinoe tiep uroe peubuet dosa. Pakon lôn nyoe hana lé sinoe. Jadi, meuideuna sekalian, Nabi Muhammad watée sukratul maut mantong teuingat geutanyoe. Pina ureuëng peugah geuhnyan teuingat, payah geuduek malaikat, peue geuang. Jadi, dengan tidak sadar tahina keudroe, tapeugah Nabi gasien. Padahai Nabi kon gasien. Meunyoe meunan mak, watée tayue preh droe teuma bèk Nabi geupreh, geuduek bak ulée titi geupreh geutanyoe. Ulée titi saboh sagai di Arab, di akhirat sinoe saboh sagai jeumbatan Siratal Mustaqim, bandum ureuëng nyan jak. Kafé Islam nyan jeumbatan nyan. Sirat Mustaqim. Jeumbatan Siratal Mustaqim. Meunyoe geupeugah lam bahasa geutanyoe beuet, ôk siôn geublaih tujoh, aloh titi nuraka. Lagée nyan, tapi kon nyan. Ôk siôn geublaih tujoh, aloh titi nuraka. Lagée nyan, tapi kon nyan. Nyang toh cit, neuwoe u rumoh duek neubuka Quran maséng-maséng neubaca bak surat Taha, Tuhan, surat Taha ayat 13. Tapi bèk lé neubaca ka lheueh, neupahami, neupaham. Meunyoe hana paham, hana teumeung ngon iéleumé. Meurumpok lôn ngon iteueng pat dua. Lôn bak ureuëng maté peuduek lôn ba. Itanyong lom, hana yakin. Pat dua. Lôn bak ureuëng maté, bak ureuëng maté peuduek. Itu ureuëng awak laén bèk neupeugah kon-kon keunoe. Hana ureuëng maté peuduek. Ureuëng maté meunyoe ka iték tanoh nyang peuduek hana. Boh meunyoe hana ureuëng maté peuduek, ka jak u Teng Gadeng ka ié moto, ka tanyong bak ureuëng nyan na peue hana. Trok u Teng Gadeng ijak ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe nyang kalon ureuëng maté peuduek, Pak Teungku." Di likot rumoh, likot keudè na rumoh ramé-ramé nyang keuhinan. Trok na ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe nyang kalon ureuëng maté peuduek, Pak Teungku." Nyoe bak rumoh nyoe, mah hana ipeuduek goe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek, ureuëng maté sinan. Umi neuwoe hinan meurumpok ngon lôn, pat neuwoe nyak wa, lôn bak ureuëng maté peuduek dia. Na salah jawabannya? Hana. Nyang keujeuet mi peumahaman hana, hana paham. Aneuk ijak sikula u Banda Aceh, ma ijak sikula ayah hana geubi geuyue. Dia ma, di ma peureulèe peugawée bèk taroe u blang mandua aneuk teuh. Beuna cara meusaboh. Jok u sikula dawa-dawa dia keuma. Trok Banda Aceh keudeh jiôh tinggai ngon kampus, beungoh iék-iék labi-labi jak u kampus. Ingat di aneuk nyan, meunyoe lagèe nyoe sabé hék. Bèk tabeudôh awai that. Akibat jih, beuna itangen ngon tajak u kampus. Di rumoh na rumoh itangen saboh, meugantung bak bara. Rumoh itangen inong meugantung di bak bara. Peugah surat keu yah. Yah neutulông kirém keunoe singoh rumoh sepeda perempuan. Geubaca surat lé, geuhôi ma keunoe kajak lé. Dan ka lôn peugah bak kah, ka lôn bi peusikula aneuk han ka patéh. Aneuk agam meunyoe ka trok u luwa ka keuh iku, han ka deungoe. Mampu tra kai peugah isa agam ka neupeugah nyan, ka lôn surat ikirém. Mampu surat ka neubaca, aneuk ka baca keu lé inong. Nyoe na ka teupeu. Nyoe ka yue kirém keudeh keu jih, segera yue kirém. Rumah sepeda perempuan. Nyan peue haba? Rumah sepeda perempuan, segera yue kirém. Rumoh itangen. Hana geupahami bahasa nyang meutuléh. Ipeugah lé aneuk rumoh itangen inong nyang gantung bak bara, nyang geupike rumah sepeda perempuan ilakée lé aneuk. Nyang keujeuet mi peumahaman hana, woe u rumoh cok surat Taha, baca ayat 13, paham. Ngat mi ngat tatu'oh, ôk siôn geublah tujoh. Innani ana Allah, kheun Tuhan. Sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Nyan fi'il amar, perintah. Seumayang ingat keu lôn, kheun Tuhan. Aqimis shalata li zikri, seumayang ingat keu lôn. Meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumayang mi, nyoe lam seumayang han jeuet taingat Tuhan, fawailul lil musallin. Teungku Kasem di neu, ingat neu. Lam seumayang neubayang deuh, neuturi lom. Tuhan hana taturi kiban cara taingat Tuhan. Meunyoe jeuet taingat, meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahannam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng teuk, allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto han jeuet nyan jalan, igrot lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumayang, baroe lahé nyang tapeugah-peugah lé geutanyoe, salat, khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeuseutubuh. 10 goe leubeh nikmat taseumayang. Nyang geumaksud ôk siôn geublah tujoh haloh titi nuraka. Lôn tanyong bak droeneuh, lagée nyan cara ibadah na haloh nyan? Nah, nyan keuh nyan. Bék tahya geupike lé ureuëng geutarek beuneung meudeh, tajak iwat teuh sikrek-krek, rot uyueb. Ka meunan paham ureuëng geupike sabab titi siratal mustaqim. Bak ureuëng nyoe hai geupike baroesa ipeurlak geupeugah lé ureuëng balong nyoe tanda-tanda keuneuk nyang bak donya Teungku Kasem. Donya ka geuôn. Pat na tanda ngon dai ilong, peureulak lam sa barokon di kawroe tajak. Inoe sijeuem 30 menit ka trok u lam sa. Meutrok dan 25 menit ka trok tajak u lam sa. Nyang kon tanda keuneuk ka donya keuneuk kiamat ka geuôn. Lôn peugah ilong meunyoe ka geuôn donya ka geubeureudoh meumunying. Tam teubung ai ureuëng kaya ka geumeuseumpék di BL luwa ka geuôn donya. Igeurugok deungon peugah rayek litapu, rayek litapu jika bak donya. Nyoe ka geuôn donya ka geumeurak-rak seulama ureuen, ka cukôp bangai ureuëng. Jadi hana muphom cara seuleuke mubacut. Barokon tajak u lam bloe dari inoe sikawroe beureudoh. Itangen brok, jalan brok, keucuah keucui, lhée pat beureudoh ban. Jinoe jalan ka aspal, jak ngon pecen, na wakah tukang jak. Siminét 3 detik ka itamong. Peue ka donya peue ngon jak ka mangat, ci peugah. Nyan keuh. Na ureuëng nyoe hai dah pike. Lam syeuruga na Mauliati, teumpat meusuci, Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujé, Mauliati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Geupatéh cit lé ureuëng. Batok agama bahasa. Wahai lôn kon nyan, meunyoe lagée nyan ka kon. Dalam syeuruga na Mauliati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, soe nyang teumeujé Mauliati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Keucuali Mauliati luwa syeuruga. Nyan Mauliati dalam syeuruga. Lheueh tajép di pintoe, tiep-tiep jép bunoe horot tamong. Di dalam dah pintoe, dah pun di dalam. Nyang keujeuet mi dan sekalian, oh ipeugah lé gob, pikiran harôh jalan. Sabab nyoe lôn peugah bacut jeuet tau pemilu payah peugah bayang-bayangan ngat neuturi ureuëng carông nyang peulai piléh. Bék meurunoe bék beutôi jih, bék turoe teupeu gét keudai rot lamon nyoe. Lôn peugah bacut nyoe, beurangkapeue meunan, teuka peugah bék bagah taeu pasang pikiran ilée. Ngon lôn baru-baru nyoe gadôh rumoh peuet boh di Somponim. Geubeudôh geujak keumalon. Rupa ngon lôn hana jak. Meunak keumalon leumo ka gadôh ka peuet uroe, neujak meunan bak Abu. Peugah inan Abu nyan jeuet keumalon. Lôn peugah ilôn ngon teuho nyak keumalon leumo gadôh. Oh, meunyoe uroe Selasa Padang Tiji neujak. Uroe Rabu Sibreh. Uroe Minggu Panton, Sabtu Beureunuen ngon Bireuen. Seunen jak u Idi Rayeuk, nyan hinan ya eu leumo gadôh. Peue na iba keunan lé bacut nyoe. Hana geupatéh geupike lôn lecek ngon peugah nyan. Hana geupatéh haba droeneuh. Boh hai sini jak, jak boh jak. Bloe saka-saka jak lôn-lôn, lôn na eu. 4 kilo geubloe saka, peuet boh leumo. Trok keunan meu'ah desya nyan tu-ék u balée, hana lôn peugah pat bèk hana mo. Diceurita teuh, tamong lam bilék, lheueh peue ka geucok lam map, geuteubiet u luwa. Geuhôi aneuk geuh, "Neuk, peue na Nabi keunoe kajak?" Trok keunoe tieng lom pun Nabi ka jikalon kacamata Abi Sa'fah. Kali Abi eu lam kama nyoe pih hana, lam kama Abi pih hana. Apa dupat Abi kalon hana upat Abi teubu kacamata, ci ka kalon dapat kacamata Abi. Lôn cukée fa ngon lôn. Ka tong-tong ngon lôn dum. Nyan ka gadôh leumo peuet boh, bék gadôh saka-saka 4 kilo tu. Hai nyang tiap bagian dia kalau leumo ka gadôh peuet boh ka peuet. Oh, trok keunan dia kacamata hana teuba beudôh nyan pake. Tapi ureuëng Aceh mantong geupike nyoe tanya. Geujok lam saka-saka lom, maka jika brat bangai tu. Kai gob-gob lam lhok, bék ka teutap, tanyoe pakai akal, lôn hana jipeulamu bah tinggai lôn inoe jarang. Jadi nyoe bandum pakai rasio akal, sabab nyan ipeungeut lé awak carông sabe. Ya deh pliek lam ujeuen, ya peugah ureuëng nyan minyeuk. Pliek lam ujeuen ya deh peugah minyeuk roh tapatéh, kan cukôp brat bangai nyoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Mi dan sekalian harus cara bék mupaki-paki. Utak harus jalan. Ka, kembali lom kepada bunoe lôn peugah. Jadi mi, nyan nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh. Man soe na seumayang lagée nyan? Ci peuleumah sa soe na seumayang meunan? Meunyoe lagée nyan teungku ka geubée ka seumayang sabab geubri nuraka jahanam lé Tuhan. Hana neuseumayang leubeh bahaya lom. Geupeugah bak surat Taubah, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Bék kaseumayang di ateueh manyét ureuëng maté meunyoe hana jiseumayang. Nyan leubeh bahaya lom. Hanjeuet seumayang di ateueh manyét ureuëng maté meunyoe hana jiseumayang. "Wala taqum ala qabri," hareuem jak bak kubu jih. Cuma inoe ka mudah bacut urusan kalau ilong. Uroe jih ilong. Uroe jih tanyoe ya teuka syariat Islam. Inoe syariat ka peumudah keudroe. Padahai Tuhan ka geubri peraturan keudroe geuh untuk geutanyoe. Islam mangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng nyang mangat Islam. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hana geubeuban lé manusia kepada Allah bila han sanggup. Allah dalam segala bidang geupeuringan geutanyoe. Bunoe ka na lôn peugah ilong sigoe tameuzina 40 thon han geuteurimong tobat lé Allah. Teuma meunyoe na lhée goe lam seulama udeb, pane umu tatobat. Tapi bila geutanyoe tajak di ateueh Allah, Allah akan bri keuringanan keu nyoe horot. Dok geutanyoe gohlom paléh ureuëng. Aneuk muda jameun Rasulullah ipeurkosa saboh manyét. Ijak asai malam, kueh kuburan, cok gafan, ba gudée jak peubloe. Keureuja jih asai malam pancuri gafan. Asai ka maté ureuëng, kueh kuburan, cok gafan. Bak saboh malam meuninggal aneuk dara lagak putéh gleh. Uroe meuninggal aneuk dara geukeubumikan lheueh asa uroe. Lheueh meugreb ijak jih jak bongkar kuburan icok gafan. Óh ban itarek gafan, teunyata aneuk dara teulanjang bulat, tari meugeudok. Ban maté, seolah-olah bak peurasaan jih mantong udeb. Langsong jipeurkosa manyét di dalam kuburan. Watée saát jipeurkosa manyét, manyét berbicara, "Biet kah manusia biadab. Nyoe dum lôn ka kaluwa u alam barzakh, ka suci, ka geupeusuci. Trok até kah ka soboh lôn, ka peujunub lôn deungon meuhadab Allah Subhanahu wa Taala." Teukeujot jih manyét berbicara. Karena saát watée nyan jih hana teumeung hana sadar, hingga pakaian jih tinggai teulanjang bulat iplueng bak rumoh Rasulullah. Trok keudeh mi dan sekalian meurumpok ngon Saidina Abu Bakar. Ipeugah cerita perihal yang terjadi. Mak dan sekalian, peue dosa lôn neujak, lôn Abu Bakar lôn nak tobat bak Allah, bak Rasulullah. Geuteurimong tobat lôn. Geuteurimong, keu rayeuk that dosa lôn. Peue dosa lé cit peugah. Ipeugah keu kaum muslimin berbahagia, lôn meunoe, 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 meunoe keujadian. Bak bunoe teujadi lagée nyoe. Geubeudôh Rasulullah geujak peugah bak Muhammad. Geubeudôh Abu Bakar geujak peugah bak Rasulullah. Sehingga mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, geupeutamong u rumoh. Geutanyong lé Rasulullah, "Peue dosa kah raya that sehingga susah that bak geutobat bak Allah?" Lôn Rasulullah asai malam uroe jak kueh kuburan cok gafan ba u keudè. Keubeutulan bunoe poh 4 seupôt meuninggai sidroe aneuk dara nyang lagak. Saát lôn cok gafan nyoe teulanjang bulat jih tinggai peurasaan mantong udeb lôn subuhi. Jimeututoe manyét nyan ngon lôn Rasulullah, lôn biadab. Manusia tidak ada tahu diuntung, lôn sekarang ka suci, ka peujunub lé kah menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Nyan dosa lôn. Kaum muslimin, bunoe ka lheueh geupeuriksa lé Rasulullah, soe rayeuk dosa kah ngon langét ngon bumoe, rayeuk dosa lôn geupeugah. Soe rayeuk ngon aras kursi, rayeuk dosa lôn geupeugah. Soe rayeuk ngon sifat Rahman Rahim Allah Taala, nyan hana lôn. Icerita ateueh perihal, kheun Nabi Muhammad, "Ukhruj, teubiet." Teubiet, kheun Nabi. Beungéh that Rasulullah, geuuse dari rumoh. Iplueng lam malam nyan mi buntang-banting, buntang-banting, berpikir sambil berlari. "Ya Allah, ho lôn jak tobat." Sedangkan bak Nabi han geuteurimong tobat lôn, "Ya Allah, ho lôn jak tobat." Mak dan ayah sekalian, asoe syeuruga reubah di pertengahan sawah. Meukhok-khok muka, teubiet darah, mantong jimohon bak Allah, "Ya Allah, bék neubi maté lôn sigohlom teumeung taubat. Neubuka pintoe tobat keu lôn, ya Allah." Watée nyan Allah geuteurimong doa aneuk muda, sifat Allah Rahman, kasih sayang kepada semua hamba. Geupeurintahkan malaikat, "Jak bak Rasulullah, jak bak Muhammad. Cok aneuk muda bunoe peutobat, kon Muhammad nyang teurimong tobat, nyang teurimong tobat lôn. Jih tugaih peutobat." Geubeudôh malaikat geubri saleuem keu Muhammad, beudôh Muhammad peugah bak sahabat, "Cok aneuk muda bunoe, ya, seutrat ipat iblang puwoe u rumoh." Seumanoe mi, seumanoe junub, karena jimeujunub. Berdiri salat di belakang Rasulullah. Barô saboh ayat rakaat geuba lé Rasulullah ayat, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Bak hatta zurtumul maqabir. Di sinan putôh jantong até aneuk muda, keunong Saifullah, keunong peudeueng Allah, reubah u likot, meuninggal dunia. Mi dan ayah sekalian, geuteurimong tobat lé Allah. Karena pakon? "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Tobatlah kamu kepada Allah sebenar-benar taubat. Nyan kan hana that susah, kan mangat ngon Allah Taala. Tapi uroe nyoe kon meunan. Padahai Allah geubri keuringanan keupada geutanyoe. Geutanyoe mi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Seumbahyang lagée bunoe meusidroe ureuëng tidak bisa. Tidak ada. Baik abu sekalipun. Soe leubeh hebat ilmu ureuëng, ilmu miseu gurée-gurée droe ngon sahabat. Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah bak rumoh. Geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asar teungoh Ali rukuk, geujak sahabat geucabot panah bak rumoh Ali, panah meuracun. Hana geuthée lé Ali sampai lheueh seumayang, hana lé panah, hana geuthée. Hingga peugah bak Rasulullah, Ali khusyuk that geuseumayang. Panah meuracun tacabot hana geuthée teungoh salat. Bunoe meuteupeh pih hanjeuet. Teudeungoe bak beulinyueng Rasulullah geuhôi Ali, seumayang keu lôn dua rakaat. Beukhusyuk keuneuk bri jubah saboh. Mi dan ayah sekalian, abéh Ali seumayang, geusaleuem, geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna leubeh jubah keu gata Ali?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Rasulullah, Saidina Ali pun hana leupah, pulang dah geunteuet manusia. Man kiban cara teungku meunyoe lagée nyan, nyan keu lôn peugah Allah bunoe sayang keu droe na sifeuet Rahman. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, dua boh jalan geubri. Khusyuk dan tawadhu. Khusyuk han tateumeung. Nyoe nyang geulakée lé Allah rot tawadhu geuteurimong ibadat tanyoe ngon tawadhu. Makna tawadhu, umi, rendah diri kepada Allah. Nyoe lôn bri contoh paham saboh. Droeneuh meukat ie aqua 3000 saboh. Lôn ka haus ka 2 uroe. 3 menit teuk hana lôn yue ie, lôn maté. Péng lôn na bak lôn 200 siôn, tapi 200 palsu. Droeneuh neumeukat ie aqua. Lôn tumpang keu ieng ilôn bak droeneuh meukat, ikeue droeneuh meukat tumpang keu ieng, jok péng ngon jaroe wie. Teuh ie aqua saboh. Bagaih jok. Péng palsu tumpang keu ieng, jaroe wie jok. Sabab ureuëng meunyoe hana ilmu, hana adab. Al-adabun fauqal ilmu, adab di atas ilmu. Kan? Ureuëng na ilmu hana adab, kira hana ilmu lagée leumo. Nyan keuh ladôm ureuëng lôn lahé kan, taeu lam dak majlis, taduek lam majlis kan. Ladôm ikot peugah haba di sampéng geutanyoe. Dia mong ureuëng, HP bak jaroe pura-pura hana deungoe, na peureumeun teupeu. Nyan ureuëng sombong, hana adab, tidak menghargai orang lain. Bak droe ka beutôi that teuntang nyan. Lagèe awak nyoe duek, lawan nyoe duek lam showroom tu hana até, sabab nyoe bangai ka duek lam showroom. Tameu'en HP bèk jibubar lé gob. Nyan laén lam cerita, nyoe. Ai ka duek lam showroom, lam toko-toko ai lipuli, nyoe peugah keusulan peutreling nyoe itu. Nah, ka lam showroom itu. Dia tameu'en HP keudroe tu. Jadi hai keumanyang bak dia, dia kata, "Padahai bangai, nah, siapa menang?" Nyang keujeuet, tapi meunyoe ka duek lam majlis, kan beda aja tanya. Kan peugah-peugah haba ngon ureueng satu sama lain. Nyoe hana meu'en HP keudroe. Nyan ureueng sombong. Jadi geulakèe lé Allah beutawadu. Allah geupeuhareuem uleue, geupeuhareuem iléh. Beda uleue ngon iléh nan sagai potongan. Beda uleue ngon iléh nan sagai potongan. Geupeubeda beue keu beue bèk salah droe, geuboh tarieng babah bu ngon cukai gram, bèk salah droe. Geupeuhareuem asèe lé Allah, geupajoh peulandok. Geupeuhareuem tikoh, geupajoh marmut. Man tikoh ngon marmut peue beda, beda badan. Abah saban ticu, ôn punyueng saban cot. Jadi, hanjeuet pajoh tikoh, pajoh marmut. Han tateumeung tawadu lé geutanyoe ka geuteupeue lé Allah. Geubri jalan saboh han tateumeung khusyuk lé nyoe ka geuteupeue lé Allah. Geubri tawadu, tawadu rendah diri. Droeneuh meukat ié aqua, lôn péng palsu, malaikat di sampéng, hana lôn jieb ié maté geutanyoe. Mi, lôn hana péng laén mi meutuwah. Lhèe uroe ka hana lôn jieb ié, nyoe malaikat nyoe pang. Nyoe lôn geutarek nyawöng inoe siat treuk hana lôn jieb ié. Tapi péng laén lôn hana lôn bloe ié mi, nyoe keu péng nyoe nyang na. Neuteurimong péng lôn? Lôn teurimong, neubi ié keu lôn. Hana lôn lakèe saboh kaca, hana lôn lakèe lhèe boh kaca. Neubi ié keu lôn asai bèk geutarek nyawöng sepuas, saboh teugok. Karena merasa lôn rendah diri ngon droeneuh, tawadu lôn ngon droeneuh, timbul rasa kasih sayang nyoe keu lôn. Neucok péng palsu lôn 200 ribèe, neuculok u yup meja, neujok ié aqua keu lôn saboh kaca. Karena apa kan berdasarkan tawadu. Meunyoe lôn teumpat ngieng teh, ié saboh teh. Tuha-tuha hana utak. Ka meunan keuh? Ngon Allah beutawadu, beureundah diri, bèk mong. Nyoe ladôm ureueng-ureueng ibadat teuga, thoi tap, tapi mong, sombong, keupeue. Jadi, mi dan sekalian, nyoe nyang geulakèe, beureundah diri selalu dengan Allah. Rendah hati dengan sesama manusia, rendah diri dengan Allah. Nah, ureueng hana teupeureudah diri teuh. Dosa tu. Ngon manusia tidak boleh, rendah hati ngon manusia boleh, rendah diri dengan Allah, bertawaduk. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga. Meunyoe meunan, meunyoe hana taseumayang, hanjeuet seumayang manyét ateueh ureueng maté. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Bèk taseumayang ateueh ureueng maté hana seumayang. Wala taqum ala qabri, hareuem jak bak kubu jih. Rasuli geumeusumpah Tuhan, kafé nyan, ingkar pada Allah dan Rasul. Wa matu wa hum fasiqun, maté dalam golongan ureueng fasik. Keuneuk bahaya keudua-dua, mundur keunoe, maju keunoe. Taseumayang geubri nuraka jahanam, han taseumayang han jijak bak ureueng maté, bak maté geutanyoe, han jiseumayang manyét. Kiban cara teuma teungku taudép, Allah kan geubri jalan keuluar. Meunyoe meunan mi, maka di sinoe keuh berlaku majlis taklim. Lam donya na geupeugöt majlis taklim lam siminggu sigoe. Coba peurapat droe keunan, sijeuem sagai, dua goe, dua bak sapieng samsu ka abéh watèe. Tapi harôh tajak keunan. Pakon jeuet lôn peugah meunan? Mi dan ayah sekalian, bandum nyoe memerlukan syurga Allah watèe maté. Ureueng meunyoe maté, lhèe droe ureueng nyang meudapat syurga. Hana peue. Nyang peurtama kun aliman, nyang keudua muta'aliman, nyang keulhèe mustami'an. Ureueng na ileumèe geutem peurunoe gob, walau saboh aléh sekalipun. Nyang hana ileumèe geutem peurunoe gob meurasa bangai. Tapi meurasa sudah cukup, Tuhan beungèh, ilôn ka trép that kuat beuet teungku ka trép gohlom. Lau kanal bahru midada li kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. I laôt keu Daud, ôn keu keureutah tuléh, ileumèe Allah hana abéh. Geutamah saboh laôt ka tuléh lom, hana abéh lom. Meunyoe meunan ileumèe nyang na bak teuh, seutôt taseumut jatoh di teungoh laôt. Meunyoe tabandeng ngon ileumèe Allah, wajéb meununtut. Meunyoe meunan tapeurunoe gob hana ileumèe, tameununtut han sép watèe lé. Hana ka bangai, ka mata ka kabur. Kiban cara? Mustami'an. Maka tiep malam Jumat miseue na geupeugöt pengajian. Adék meutuwah aneuk lôn langkah bak majlis taklim, sijeuem sagai watèe. Kon kajak beuet droe keunan, ka deungoe ureueng beuet. Teungku tukang kheun kitab dan tukang deungoe. Nyoe malam nyoe dari rumoh neujak keunoe, neujak bak majlis taklim, bak dakwah, neujak deungoe ilmu. Nyoe kemudian geutanyoe meunan cit tajak majlis taklim, tadeungoe ilmu, baik ureueng inong atau ureueng agam. Geucatat lé malaikat lam buku gobnyan malam nyoe nyang neujak bak lôn. Roh droeneuh dalam keulompok pengajian. Nyan mi bak majlis taklim meunan cit, siminggu sigoe tajak, sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe. Tapi tajak dua goe, 2 minggu dua goe jak sijeuem-jeuem. Geutuléh lé Allah, lé malaikat lam catatan buku gobnyan. Droeneuh nyoe jeuet keu anggota pengajian. Lôn tuan jeuet keu anggota pengajian, teutuléh lam buku malaikat. Barô dua goe neujak. Buleuen ukeue isipak lé moto meuninggai. Kemudian mi neujak u blang, itak lé geulanteue meuninggai. Ho nyang neujak droeneuh buleuen ukeue ka meuninggai. Ka maté. Nyan meunyoe geutanyoe na geutuléh malam nyoe lé malaikat. Dan watée majlis taklim neujak keunan teucatat droeneuh dalam buku malaikat anggota pengajian, beudeumi Allah lôn, nyan ureueng nyang maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah sedang belajar. Bila geutanyoe maté di ateueh jalan sabilillah, ateueh jalan Allah, beukareuna Allah hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi taibadat, sedang belajar. Tapi pakon beu, padahai Tuhan geupeumudah. Meunyoe rot seumayang hana peue timang, rot ibadat hana meurumpok pahala, hana meurumpok syeuruga. Dok ibadat nyoe peue meurumpok syeuruga, ci peugah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, maka ureueng hana cinta keu agama karena hana rôh tapeujuang, jeuet meunan-meunan. Dan dia mudah urusan. Padahai Tuhan ka geupeumudah keudroe na jalur, dia tapeumudah lom leubeh banyak. Maka uroe jeuet kon watée buleuen puasa mi hana pai hana listrik, pai ceurongkeng pompa. Mi hana sapeue tan, habéh ureueng woe taraweh beuet. Sawoe beudôh woe, su teuka beukah, reuku agar kacrak, beuet. Mulai mugreb, mulai lheueh teuraweh sampai sawoe, ngon babah tabeuet hana pakai mi. Jinoe meulasah ka lagak, listrik kana, mi kana. Malam puasa hana ureueng beuet lé meulasah. Pat keudè kupi nyang pih na meusareum ureueng ngon HP nyoe. Hana ureueng beuet, ureueng-ureueng ka maté meunyoe na beuet dua boh nyang na. Nyang pih mita jasa ateueh phala gob. Tapakai mi tabeuet hana beutôi. Gob ideungoe bak rumoh jih hana beutôi beuet rumoh gasien. Meunyoe hana geujak peugah, desya teuh. Oh, geujak peugah jiôh ngon rumoh sabab pakai mi nyoe beuet. Jadi bèk tamita phala teuh desya gob, bèk lagèe ureueng beuet saleuem ureueng tuha. Tak ureueng deungoe deh, tak beuet saleuem assalamualaikum. Dia kana phala keu Nabi, ikan nyan geuseuôt pi desya, hana geuseuôt desya gara-gara geutanyoe. Teuma keupeue tamita phala di ateueh desya gob. Meunyoe kira-kira hana beutôi, bèk pakai mi, bèk rusak ureueng laén. Tapi mi dan sekalian, hana ada ureueng beuet di meulasah. Lôn 13 uroe uroe nyoe barô teubiet di rumoh sakét. Lôn kurang sehat. Dua aneuk ka ipasang ring bak jantong. Teungoh-teungoh gèt lôn geuhaba leumoh lé di biru. Kadang-kadang. Keujeuet nyoe keunong jantong peunyakét paleng sakral. Maté teuh hana teuntèe, teungoh tajak-jak ka maté teuh. Jadi mi dan sekalian, 3 uroe barô teubiet rumoh sakét. Bak ruangan lôn Raudhah 1. Bandum peunyakét jantong, nafah aja penuh mungkak-mungkak, rata sa saboh kama peuet droe ureueng, na saboh kama dua ureueng. Jadi na padum boh kama, di kama 1 sampai kama 6 sampai kama padum ramé lah ureueng. Nyan watèe lôn kalon lé lôn umi meutuah, na nyang ka ipasang nyoe bak idong, na nyang ka mungkak-mungkak ka hanjeuet peugah haba lé. Kemudian kaum muslimin berbahagia, irawat lé dokto meudua uroe kon ka puléh, ka jeuet meunafah. Bandum-bandum watèe ureueng kana nafah, bambai peutamong kana maté, kali rawat kana nafah. Jadi meunan trok ngon pupu ka budai. Nyoe tapeugah haba keu droeneuh ma, kon keu nyan tapeugah keu jih, tapi bak droeneuh tapeugah. Keu jih droeneuh haba lôn peugah nyoe tapeugah bak jih bacut-bacut, teuma nyoe lagèe ureueng talkin manyèt, tatalkin kon manyèt, bak manyèt tatalkin keu ureueng udép. Kafa bil mauta wa'idah, maté nyan pelajaran, pelajaran keu ureueng udép. Bak ureueng maté tapeugah, meunyoe tapeugah ureueng maté, lagèe nyoe hareuem talkin manyèt, beutôi. Tapi kon keu manyèt, bak manyèt tapeugah keu ureueng udép. Lagèe mak geutanyoe jameun taba rumoh sakét, nyoe mak droeneuh bu han ék ie han leupah, neubuet maté di rumoh, ma kaba lôn. Uba rumoh sakét, apeulah ideh 15 uroe, teuga aneuk dua taba tu keudeh rumoh sakét, jaroe ngon tueng droeneuh. Jaroe ngon tueng, sihat dua. Peugah lé mak, di lôn bah maté rumoh mantong, bèk kaba rumoh sakét. Pengertian geuh nyan, kaba rumoh sakét, keudeh jaroe ngon tueng. Geupike ilèe, geugantung ilèe barô jaroe. Peubuet rumoh sakét. Bah maté rumoh mantong. Bak paham di jantung ilée, jadi hana muphom. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga. Jadi pernah lôn peugah bak droeneuh mak, meunyoe meunan syurga Allah nyoe kon keu lhèe droe ureueng geubri bunoe, nyang lôn peugah bunoe kon lhèe droe ureueng. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe meunyoe maté di jalan fisabilillah, maté mi nyan hareuem syurga, hareuem neuraka, tamong syurga. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, supaya geutanyoe nyoe mi aneuk-aneuk tanyoe ngat tajok bak pendidikan agama. Jadi nyoe ka jeuet nyan ilée, lôn keuneuk buka ilée masalah Muhammad bacut. Nyan, sabab nyoe Muhammad nyoe mi dan ayah sekalian, Nabi Muhammad kan gohlom taturi lé geutanyoe. Lôn peuturi lé lôn malam nyoe siat, bacut. Tapi neupaham, hana neupaham han turi. Nyang peurtama beuna ilmu lhèe boh. Beuna ilmu lam agama lhèe boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Meunyoe na ilmu nyoe lhèe boh, nyan dapat mengenal Muhammad. Nyang keujeuet na sidroe ureueng jipeugah bak YouTube, meunyoe jih jeuet keu peumimpin di Aceh, syariat Islam jipeugah seucara kafah. Nyan meunyoe bak lôn kon babah peugah haba punggong. Kiban tapeukafah Islam di Aceh, itu mantong meuikat ngon Indonesia. Kecuali ka pisah ngon Indonesia, jeuet lagèe Sultan Iskandar Muda jameun. Indonesia jinoe hana seunang, hana sayang keu agama. Tapi beuh ka dilawan nyoe, nyoe hana peue na relasi keudéh u Jakarta, beutah bangai bacut hana peue. Jakarta ko paléh ureueng, bèk ilèe ureueng bangai, ureueng carông pageue lam pungo, pulo nyang bangai. Bak musoh hana peue lakèe bantu, bak madu hana peue lakèe peunawa. Nyan haba ureueng tuha. Tapi keu lé ureueng ka jeuet nyan, awaknyan cara lé Padang, atau lé Padang. Politik awak Padang, kongsi boleh bagi sama lebih keu ambo siketek. Nyang politik jih, kongsi bagi sama lebih keu awaknyan, nyan awak Padang. Kongsi boleh bagi sama lebih keu ambo siketek. Na kamoe nyan jeuet peugah. Teujeupiet ambo boleh di atèe peugah lé Padang. Meuseupet jih beurangkaja itu nyan, tapi beurôh jih watèe. Nyan peue? Ci peugah. Meuseupet nyan puji seupet nyoe. Teukurong ambo boleh di luwa, meukurong itheun beurôh jih di luwa. Dengan kata lain awak Padang, yo nan di urang lalu nan di awak, telunjuk lurus kelingking beukait. Ya Pak Teungku, iji buet droe. Nyang keujeuet itanyoe ya awak Padang meunyoe itamong lam WC, ya tu'ék, ya peugah meularat. Ureueng geutanyoe Aceh taiculok lé WC, ya cong bak WC ka geutu'ék, geuteubiet inan meumuang leuh. Nyoe ureueng geutanyoe, ureueng nyan badah gadah tungkat. Sabab tanyoe mi hana panyang that akai. Geutanyoe takai beu boh kreh dum bacut nyang ka jeuet tajak lé ka gli tu. Igop kon ituri lawan dan kawan, sampai kiamat donya nyan lawan tetap lawan. Cara kerja sagai boh bunoe dalam tabak. Takuak, tacok até. Tamunoe sisi tapak. Tatulak bèk leumah ri, nyan igop. 1867 droe ureueng Aceh hana meuho manyét sampai ngon singoh. Na sayang teuh keu bansa. Geupeugah lé ureueng tuha lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Hana teuingat that nyan. Soe jok bu, soe bloe rukok, soe peulindong, kiban korban ureueng. Mi dan sekalian, hana masalah, tanggong jaweueb singoh deungon Allah. Akibat keududukan kursi dan péng uroe nyoe, mat-mat boh ju hana peue. Tuwoe, bagah that tuwoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe harôh jaga jarak, tahu lawan dan kawan. Geuyue nyan lam agama, geupeuturi munafék leubeh paléh bak kafé. Meunyoe kafé cit ka kafé, meunyoe munafék meukupiah meuseurban dawa itam. Pih hana teupeue jih munafék. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak umi, hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Maka jinoe lôn peugah masalah Muhammad. Nyak taturi bacut. Ilmu lhèe boh. Fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah geukheun syariat, ilmu tauhid geukheun hakikat, ilmu tasawuf geukheun makrifat. Mi, Nabi geupeulahé peumbawa syariat. Makna syariat, Nyang lahé bak Nabi, bajée Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, ibadat Nabi, haba Nabi, peurumoh Nabi, aneuëk Nabi, yah Nabi, ma Nabi. Nyan bandum syariat geupeulahé bak geutanyoe. Tapi hakikat tujuan syariat lahé bak manusia. Hakikat tujuan lahé, tujuan keureuja. Syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan. Jadi syariat keureuja, hakikat tujuan. Syariat fiqah, hakikat tauhid. Syariat bak Nabi geupeulahé. Tujuan? Lôn bi paham keudroe neubayeue ilée. Mak geutanyoe rumoh jameun meurumoh manyang-manyang. Geupeugah riyeuen peuet, lapan neuk, tujoh neuk aneuk riyeuen. Nyang geuék treun lam rumoh nyan, pék kayée, pék ié lam rumoh nyan. Ureuëng riyeuen geupék. Geutanyoe tameu'en-meu'en ié ureuëng meu'en abée keudroe. Mak geutanyoe, tingkat mak lôn jameun nyan mantong thon 60-an, hana geusok luweue nyang luweue dalam, jareueng geupakée. Jareueng ureuëng inong jameun, jameun thon luweue, rok pih rok umpang teupông geucok. Jameun. Ureuëng agam geucok silhée. Bajée ureuëng agam, luweue ureuëng agam geupeugah si umpang teupông. Umpang teupông geuyue cok inan. Keubeutulan keuneuk peugah inan. 40 kilo naik tu, peugah inan, 40 kilo beureusi. 20 kilo, 20 kilo beureusi. Jadi bak peugah luweue cun ureuëng agam, karoh reukeu ada nyang meutipée, reukeu bubuk nyan. Ipike lé ureuëng brat abuan nyan, 20 kilo beureusi brat. Padahai ka umpang teupông, ipike lé ureuëng tai dalam 20 kilo beureusi. Jadi jameun umpang teupông geupeugah nyan. Mak geutanyoe geusok rok hana geusok luweue, geuék lari nyan nyan, bèk kaya bèk ié, tanyoe tameu'en-meu'en yue ring keudroe. Geukheun lé mak geugam. Bèk kameu'en yue ring nyan meurapuk geupeugah. Nyan syariat, lahé lam babah mak. Tujuan nyoe meurapuk cit neupeugah. Kon syariat haba mak tujuan kon meurapuk. Meunyoe keu nyan ék-ék treun lari nyan, idong tameu'en-meu'en abée, tatangah meunyoe roh, tatangah wateuh, deuh tutôp geureupôh manyang. Jadi geupeungeut bèk kameu'en tutôp, bèk kaduek ring gam meurapuk. Nyan syariat, hakikat gam meurapuk. Bèk kaduek yue bantai, meuteumut keuh. Nyan syariat, hakikat gam meuteumut. Mi, syariat tanpa hakikat hampa. Beudôh droeneuh jak ék moto u Lam Lo. Nyan syariat lahé bak manusia ka ék moto. Ka neuék moto, nyan lahé bak tuboh ka neuék moto. Syariat ka lahé, ka deuh buet manusia droeneuh ka neuék moto, lakukan deungon jasmani syariat. Hakikat droeneuh neuék moto nyang na teupeue soe tujuan. Hakikat tujuan nyang teupeue soe. Droeneuh ngon Allah meukeuneuk moto hana teupeue. Trok lam moto barô itanyong ho neujak nyak wa, hana kutuho lom nyak. Trok u Bernun tanyong keulayi nyak wa ho neujak, hana kutuho lom nyak. Trok u teupi raya, u Sulueng Putui, peudong moto-moto, tanyong terakhir. Ci neupeugah nyak wa ho neujak. Hana kutuho lom nyak hai. Nyan ipeutreun lé keuneuk moto, ikira pungo, ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat nyang hana hakikat, hana meuho tujuan keureuja. Teuma kan peureulée lôn peugah nyoe bék susah that. Itanyoe mangat urusan nyoe tapeumudah-mudah urusan Allah. Padahai Allah ka geubri keuringanan keu geutanyoe, tapi jalan geuhnyan taseutôt. Beuet i meulasah hana lé watée puasa. Nyan lôn ceurita bunoe masalah di rumoh sakét. Asai ka jaga bak teungeut, hana jaga teungeut, 24 jeuem HP bak jaroe. Padahai karab maté geuhnyan, pakon han geubaca Yasin Majmuk Syarif. Hana ureuëng ba meusaboh Mak Syarif keunoe u rumoh sakét. Nyoe ka HP ju, asai ka teubleuet mata ka jeuet, hana mah ka gét, ka mulai tanyoe. Jadi geutanyoe mi uroe nyoe beuet i meulasah hana lé. I rumoh pih hana. Hana that peunteng beuet nyan nyan, sabab tapeumudah keudroe urusan Allah, ringan tapeuringan syariat. Oh ka maté mak teuh, tahé ureuëng nyak beuet bak kubu mak lôn dah, apa-apa 15 juta. Igoe ijak beuet hana peue-peue, seukalan igoe ureuëng beuet hana masalah, hana peue-peue, peue salah. Mi dan sekalian, watée udeb hana beuet, watée maté geutanyoe ma, ya, ma imamuka, imum lôn Quran, nyang teuh imum. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin. Yasin nyan Muhammad ni. Yasin Muhammad. Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yasin itu Muhammad. Sabab nabi laén hana sallallahu alaihi wasallam, hana alaihi salam, nyang na sallallahu bak Muhammad. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Maka sunat baca Yasin setiap malam Jumat. Tabaca Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah Quran. Maka geukheun Yasin até Al-Quran. Pakon han tabeu Yasin? Até ka maté di rumoh pih hana beuet. Até ka maté jok péng jak beuet bak kubu maklum dah. Silakan meunyoe na péng peuupah hana masalah, tapi ingat, ék nyoe lagée nyan. Ipeugah lom lé ureuëng teungoh. Nyan seulama na ureuëng beuet, hana geukeue lé malaikat. Ipike malaikat geuh Iblih nyang jajak keunan teungoh ibeuet. Meunan cit ibadat, até udeb han tapeubuet, até ka maté cok breueh jok keu ureuëng, jok aju hana peubuet. Asai-asai ilmu silakan. Meunyoe jeuet lagée nyan mandum ureuëng jih ijok breueh. Maka bék tapeuringan syariat, dosa tu. Nyoe miseue ureuëng beungéh keu lôn, bék nyoe beungéh droe keu lôn. Peubuet aju ilôn hana peubuet. Ureuëng peubuet aju hana masalah, meurok iéleumé kalau peugah bunoe. Teuma meunyoe beuet tapeuupah, seumayang tapeuupah, dupu tapeuupah, peubuet teuma tapeupiah boh keunoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah meringan-ringankan syariat. Jadi hana tateupeue Muhammad nyoe membawa syariat. Ngat talakukan lé geutanyoe tapi tujuan hakikat. Nyang keujeuet Nabi hana taturi, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Meuhan neupreh, "Ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari." Geupreh Nabi duduek, dia bak ulée titi duduek. Bak ulée titi geupreh Nabi. Dia jak-jak, kalau sabai jih bandum ureuëng tamong rot titi nyan, saboh sagai titi nyan. Kafé droeneuh rot nan jak, nyang rhot-rhot ju lam neuraka geupeugah nyang hana leupah blah deh. Nyan pih meunyoe hakikat siratal mustaqim kon nyan cit. 3000 thon taék, 3000 thon tajak, 3000 thon tatreun, 3000 tajak, 3000 taék, 3000 tatreun. 10.000 thon baru trok bak syeuruga. Fiqah, tauhid, tasawuf. Lhée boh. Meunyoe tanyoe lhée boh hana trok geunan, siklab-siklab ka leupah. Kaum muslimin nyang berbahagia, Nabi geuduek bak ulée titi geupreh geutanyoe. Ureuëng mandum rana lintah, geutanyoe nyang peugah nyan dan mugreb, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi," meuhan neupreh, "Ya Muhammad, Nabi Muhammad," ka kemudian hari geupreh Nabi geuduek bak ulée titi preh nyoe. Itu udah jak-jak jaroe keu, tapike awak mita seudeukah. Bak ulée titi geupreh, ramé that ureuëng inan. Tapike nyan awak mita seudeukah ni, aduh, dah perlu. Padahai Nabi ka dipreh. Teuma geupeugah lé ureuëng hana taeu Nabi, kiban tadri. Nyoe keuhinoe salah. Maka watée na dakwah mulod, iéleumé peureulée peugah bak ureuëng, kon jak peugah Nabi gasien. Nyoe meu'ah lôn peugah. Akibat hana kenal dengan Muhammad sehingga hana sayang teuh. Nyoe Islam uroe nyoe bék neupike göt, sedang tidak baik-baik saja Islam. Bak mata Allah dua boh nanggroe teuk nyang mulia, mak. Nyang peutama Brunei Darussalam, nyang keudua Aceh. Aceh nanggroe, nanggroe Aceh Darussalam cit geupeugah. Darussalam nanggroe sejahtera. Brunei saboh kon Beureunon, Brunei, Brunei Darussalam. Jangan pikir Beureunon, di nyoe Aceh memang Beureunon. Jadi dua boh teuk nyang mulia nanggroe bak mata Allah. Laén bandum ka jeuet keu kafé laknat banmandum. Mi dan ayah sekalian, pakon lôn peugah meunan, nyoe kon ureuëng nyang neupeugah teungku beuh, nanggroe. Ureuëng saban cit. Igob na meuzina, di Aceh pih leubeh ureuëng meuzina. Udah kira keu ureuëng, nyan tapeugah nanggroe bunoe, ureuëng hana teujamin lé geutanyoe. Mi, sabab Aceh na terikat deungon undang-undang perjanjian Ikrar Lampeh 1953, istimewa beragama. Maka hana tamong meureukapu keunoe. Aceh hana teumpat meuzina. Aceh hana teumpat jép minuman keras. Aceh hana diskotik dan sebagainya jih. Brunei hana, nanggroe laén di mana negara Teumpat meulonte na, teumpat minuman keras na, teumpat beudansa na, teumpat teulanjang na, dumpeue na. Seuluruh donya. Uroe jih geupeugah lé nèk geutanyoe di Arab hana asèe, geupeugah. Geupeugah lé nèk di jameun di Arab hana asèe. Uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asèe. Teuma meunyoe raja ka jeuet keu asèe, rakyat jih han jeuet keu bui jih neupeugah. Nyoe raja Arab nyoe ka jeuet keu asèe, pakon lôn peugah meunan? Droeneuh mak nyoe wawasan lôn peugah bacut. Nyang keujeuet Islam sedang tidak baik-baik saja. Uroe jih kon awak Timur Tengah ijak meuzina keunoe u Jakarta, u Puncak Bogor, u Jawa Barat ijak. Sithon tiga awaknyan jak keunan. Trok keunan kana dara barô, kana ureueng peunikah, kana keuchik, kana kadi, kana wali di nan. Dara barô aneuk gob, wali pih kon jih. Meukayi saksi aju. Awaknyan ikheun watèe kawen nikah, kawen kontrak nikah mut'ah. Jadi ijak meuzina sithon tiga awak Timur Tengah mamandum keunan. Kon mamandum hideh ureueng nyang jak meuzina. Keunan ijak mandum. Uroe nyoe hana payah jak lé keunoe awaknyan. Nyoe uroe nyoe. Aneuk Raja Salman, putra mahkota, uroe nyoe di Arab ka ipeugöt teumpat meuzina. Nyoe ureueng Aceh geujak keudeh jak meuzina, jak hana payah bak inong, na inong keudeh. Nyan teumpat tari teulanjang ka ipeugöt. Teumpat lahé Tuan Khadijah ka ipeugöt WC. Rumoh lahé teumpat Tuan Khadijah, rumoh lahé Nabi Muhammad ka ipeugöt hotel. Situs-situs Islam ka abéh jibongkar banmandum, 2030 nyoe Arab Saudi beujeuet keu Eropah baru, bebas sebebas-bebasnya. Ma meunyoe di Arab ka meunan, pat lom nanggroe laén nyang göt, neupeugah that. Nyang keujeuet bak Allah nyang göt nyoe teuk saboh treuk ngon Darussalam, ngon Brunei Darussalam. Maka dia perlu tapertahankan sebenarnya jih. Sebab mi dan sekalian, lôn peugah baroe deuh. Nyoe jinoe Yahudi telah berjalan, atra nyang geupeugah lé Allah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah pernyataan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe Nabi Tuhan tukang peugah. Yahudi pih Yahudi Tuhan, agama pih agama Tuhan. Man keupeue Tuhan geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama? Keupeue reuloh agama? Meuhana reuloh agama, hana beutôi Tuhan. Meusti hana Yahudi reuloh agama. Nyang ka geupeugah lam Quran Tuhan, peue takheun? Oh, Quran Tuhan, hana goe. Jadi maka geupeugah Yahudi lé Allah untuk reuloh agama, ngat peubeutôi haba geuh nyan. Ngat jeuet tabaca sadaqallahul azim. Maha benar Allah ka nyata. Watée ka nyata uroe nyoe atra Tuhan peugah, peue atra harôh tapeubuet lé geutanyoe? Tuhan geupeuingat geutanyoe mak ngon ayat nyang laén, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe ka lheueh geupeuingat, tapi na cit peugah. Ka siap nyoe. Tetapi ngon aneuk hana, até maté sagai jinoe. Berlaku udeb setelah maté. Nyang keujeuet mi dan sekalian, uroe nyoe Yahudi dua boh sayeuep. Nyoe seluruh donya ka ipeurja, bèk neupike Indonesia mantong, Indonesia hai jeuet beurangkaho, sabab ramé ureueng Islam. Jadi Indonesia tugaih jih jipeupake di dalam nanggroe Indonesia, Islam ngon Islam jipeupo. Meunyoe awaknyan hai keuneuk Islam sabab teuga di Indonesia. Maka barosa jibeudôh menteri asèe, menteri agama, nyang jipeugah ureueng bang suara asèe, keuneuk jipeugah ureueng. Barosa ka jiundang lom lé bui nyan ulama Katolik. Mi dan sekalian, Yesus Kristus nyan pendeta Katolik, ulama terbesar di dunia. Jih jiusul keu Indonesia, pemerintah Indonesia harôh geupeugöt undang-undang LGBT. Usulan jih di Indonesia geupeugöt lé pemerintah undang-undang LGBT. Thôn nyang ka lheueh ijak perwakilan LGBT keu Indonesia dari Amerika. Neuteupeue LGBT droe-droe nyoe mak? Hana. Dua uroe teuk Indonesia nyoe jeuet meukawen inong ngon inong. Jeuet meunikah agam ngon agam. Akan dipeugöt. Limong boh partai politik di parlemen sudah masuk. Di Indonesia nyoe na partai politik limong boh nyang setuju peugöt undang-undang LGBT. Nyoe ka abéh nyawa lé ku lé dum. Udah peugah nyoe haba lucu, udah peugah ngon teukling hi ngon bini ngon khem pura. Udah meulagu-lagu keura bèk tapeugah haba nyang beutôi keu aneuk nyoe kiban. Sabab lom mi meunoe lôn peugah, jameun ka lôn hana lôn peugah haba laén, lôn peugah nyang na. Maka lôn masa Soeharto idrop ipok. Wah nyang na lôn peugah, hanjeuet lôn peugah nyang hana-hana. Oh, tapeugah bak ureueng peureuséh lagèe taduek geunteuek bak pungo leumo. Padahai peureulèe nyang tapeugah nyoe keu aneuk teuteungoh bèk jikoh takue di sabu-sabu jinoe neupreh 200 nyoe, aneuk jikoh takue droe mandum ilakèe pèng. Di Jakarta, di Medan ka meusipak asai jipoh mai cok pèng ngon sabu-sabu. Keuneuk pike hana sabu-sabu di Aceh. Di Samalanga leupah raya pesantren, pèng sabu-sabu lam warong kupi nyang kiban. Ya peugah lé ureueng mai Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu cit na. Meunyoe lagèe nyan neupeugah di Abu Lahab kan di Arab lahé. Bak droe di nyoe. Ma Abu Lahab idéh lahé bak lahé Nabi Muhammad, Abu Lahab nyan. Mampu dia peugah Samalanga sabu-sabu. Jadi hana meucé sabu-sabu nyan ni. Rata sagoe itamong ngon u Aceh gohlom merajalela that, mantong na, mantong na adat, mantong ikeu uma, neupreh 200. Nyan memang hana galak ni agama neupreh. Koh takue na saboh-saboh icok pèng, icok pèng bloe sabu-sabu. Hai peugada sabu-sabu mi. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. Nyai Samalanga ka lôn kupi wak pèng, dan lôn ureueng jeuet teuka sabu-sabu peugah jeuet. Maka ayo. Idrop lé polisi, bah idrop. Idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam penjara. Óh trok lam penjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Nyan ikirém pèng keu ma ngon peurumoh miliar-miliar u lam penjara. Sabu-sabu, sabu-sabu. Mi dan sekalian, ipeugah lé Cina, meunyoe asai mantong pajoh ék, Indonesia nyoe urusan mantong mangat, keucuali asai ka glak ék. Oh, jinoe hai tueng pèng, kiban hai tueng pèng, cit mita pèng. Hana cara, hana keunong cara hai tueng. Tabeudôh tamè neugara tulam lom, trok keudeh imat bak punggong lé aneuk agam. Ada ai tatrom, tatrom. Padahai bak punggong imat pun beungèh, pun na keunong punggong meulapéh ngon luweue bak imat keudeh jih. Beungèh di jak malangkawa ureueng hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe, tayue lheueh aneuk dua jih di malam. Hana tueng pèng hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, bagi-bagi dua ngon awaknyan, awak nyang peureulèe pèng. Meureutôh droe polisi ka ipecat gara-gara sabu-sabu. Teddy Minahasa dua nyan bintang Kapolda Jawa Barat ipecat gara-gara sabu-sabu. Hakim baroe idrop malam baroe hakim. Awak agam aneuk DPR, aneuk DPR rayeuk di Jakarta, DPR aneuk ureueng besar di Jakarta. Igileng cewek, ipoh cewek sampai maté, igileng lam moto. Iponis lé hakim, bebas. Hana terbukti dia bersalah. Pakon? Ibi pèng 5 miliar. Nyan peugah droe lah hakim, hakim waki Tuhan, waki bui. Karena peugah sering waki Tuhan, ya, Tuhan maaf. Nyang keujeuet, neukalon. Limong droe ureueng, polisi, jaksa, hakim, penjara, pengacara. Nyoe limong droe gét, baru gét. Nyan iboh nan pengacara. Salah baca. PENG, pèng. Ukeue peugét acara, pèng acara. Meunyoe na pèng na acara. Nyan salah baca, kita baca hakim. Mana hakim kita baca? HAK, hak. Ikeue peugét IN, haim tu. Nah, hanjeuet dak meudawa nyan. Tu itok paleng lhèe blah thôn, ka lhèe blah thôn, hana teunang jauh laén. Dak meudawa keunan haim tu. Ata iboh nan jih sesuai KUHP. Kasih uang habis perkara. Ka ngon pèng urusan. Meunyoe geutanyoe gasien, tameudawa ngon ureueng kaya, beuthat biji salah jih hana salah. Pèng. Nyang keujeuet mi cocok deungon ka iboh. Iboh nan kepala desa. Ubena desa lam gampông nyang kaya ulèe. Meunyoe beutôi, geupeubuet, meuhana beutôi keu kepala desa lôn. Ka kepala dosa, ubena dosa, awak pakai lôn. Ai lôn rubui, peugah tokoh masyarakat, dia ka cukup papai peugah. Tokoh masyarakat, tokoh bahasa Indonesia, peungeut bahasa Aceh, tukang peungeut masyarakat. Meuhana beutôi iboh. Maka cocok iboh nan. Jadi sesuai ureueng boh nan nyoe, geuboh nan keudè-keudè beureunoe di lagèe padang tiji geupeugah peuka ureueng lata. Lôn nyang pok keu jeuet keu Padang Tinggi. Meunoe teungku peugah, na nyang meukat leumo keunoe jameun-jameun ureueng jih ka geutapak bak leumo, bak padang pih nyang meukat leumo keunan. Leumo bak padang hana lagoe ka seupôt, yue tarek yue puwoe, tarek bak namiet keu padang jak u likot. Keu lewat padang tarek lam bak kareh. Tarek bak kareh bak ata padang tarek beuteuga. Di namiet hana bak ata padang, tarek lam bak kareh, bak padang. Itiek taloe-taloe namiet, keu that likot jak trang bak kareh leumo. Beudôh leumo itrong-trong padang meuteujing di keudeh, ibunan padang teujing padang dipak leumo. Aléh nyoe meunan wallahu alam, ilôn peugah peugah. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian lôn peugah bak droeneuh, Aceh dua boh teuk nyang gét. Jadi Yahudi uroe nyoe ka jiteueng sayeuep ban dua boh. Indonesia han jeuet karat karena ramé ureueng Islam, maka dihadu di dalam, dipeuleueh Islam-Islam. Diundang ulama Vatikan, ulama Katolik, pendeta Katolik terbesar di dunia, nyang undang Menteri Asai, Menteri Agama. Nyang Menteri Agama nyan dipecat Menteri Agama Fachrurrazi lé Jokowi. Iboh menteri nyan, menteri Yahudi nyan. Yahudi, Jokowi pakat dipecat Menteri Agama, Menteri Fachrurrazi ureueng Padang. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh, sikula di Banda Aceh, tamong teuntra di Aceh, jeuet keu panglima juga di Banda Aceh. Jadi, ipakèk lé Jokowi keu Menteri Agama. Watèe ineuk bubar FPI, Front Pembela Islam nyang po Habibie, itham lé Menteri Agama Fachrurrazi, bèk tareuleuh nyan, bèk tacabot surat izin, tabina mantong. Hai deungoe Jokowi, ipecat jih, ipakèk Menteri Yahudi. Nyoe jih ngon Yahudi meunoe, abang jih ketua PBNU, ngon Yahudi sidroe teupeu ijak keudeh, Presiden Israel. Ureueng nyan yue jak anggota limong droe ketua PBNU ijak keudeh, teubongkar rahasia, ipeugah ijak keudroe. Ineuk cetak kader ulama di dalam Masjid Istiqlal, narasumber Yahudi pakèk, nyan nibak jipeugah that. Nyang keujeuet Masjid Istiqlal nyoe jantong até umat Islam. Jiundang asèe nyan baroesa keunoe disambot deungon pengajian Al-Quran di dalam masjid. Hana soe berbicara meusidroe. Padahai gereja katedral nyan leubeh toe ngon masjid nyan, pakon han keunan disambot asèe nyan keupeue lam masjid. Jihina umat Islam uroe nyoe. Kaum muslimin berbahagia, ibeudôh imam besar, icôm jaroe, com keuneng, mita beurkah. Padahai kafé asèe nyan hana lé beurkah bak jih, kon Abu Kuta Krueng nyan. Nyan ban jipeulaku. Ibeudôh Menteri P&K Ahmadi A. Karim nyang ipeugah lé jih 2036 singoh bèk na lé kurikulum agama di sekolah. Ibèe aneuk bak lahé, ya cok beurkah. Ya wajar Kristen. Kenapa orang Islam tinggal diam? Ci peugah. Oh nyan ketua BPIP, Badan Ideologi Pembicaraan Pancasila. Jih rektor Universitas Islam di Jakarta. Kemudian ipeudong pesantren, dibina tarekat, ureueng jauh cukup mengerti dengan agama. Ipakèk lé Jokowi untuk BPIP, pakai, pakai. Yang pertama, dia berani mengatakan tidak boleh pakai jilbab waktu peringatan Sang Merah Putih. Yang kedua, jikheun musuh negara agama. Ureueng-ureueng Islam ureueng jihadu sesama ureueng Islam. Nyoe watèe peugah ureueng bang suara asèe bèk kon hana beungèh ureueng di Aceh. Di Aceh, di Aceh pane teumé, di Aceh ya pada peugah bunoe cit. Tapi keudroe-droe dah. Ureueng Aceh nyan keunoe hai leumbô, hai leumbô yum nyang keunyan. Ngon sabe keudroe-droe hana leubeh kureueng. Nyoe watèe gempa Pidie Jaya ureueng nyan jak moto ureueng lôn, pajai moto. Keuneuk teupèh honda ngon moto ipi crok lé awak Honda. Amé Honda ulok-ulok, hana katri awak kamoe, hana katri kamoe awak kah. Mé Honda ulok-ulok, hana katri kamoe awak kah. Peue basa ibakat. Meunyoe lahé bak ma jiagam ngon awak nyan pakon hai meuleu barokon keupeue iplueng jipeugah. Sabe keudroe-droe hana leubeh kureueng. Nyang keujeuet keudeh ureueng Aceh le that ureueng kalon peuleumah cara, peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah cara bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk kamoe lé beuleumah peuleumah igoe. Igoe bapak iki lé ipoh lé apa? Soe poh kah jipeugah. Lôn adoe ayah piah poh yatim soe peugah jipoh. Jipeugah soe poh, jipeugah soe poh. Ilôn ipoh lé apa? Ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh jipeugah keuneuk jieb darah bak ayah poh aneuk nyan, soe poh jipeugah. Ilôn tampak lé beurumoh apa? Oh, nyan salah droe. Soe watèe trok bak nyan. Nyan sifeuet ureueng Aceh kalon meunyoe kon. Nyang sabe keurah-keurah ugoh keudeh lagèe asèe deuk. Tengok kok kan deuk. Pakon han sabe keudroe droe tameujroh-jroh. Maka Jakarta uroe jih yo keu Aceh pajan masa watèe bersatu rakyat ngon GAM. Aceh bersatu rakyat ngon GAM, gèt bosoh teukeujot Jakarta. Uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat bicah 20, ukiek bungong teuh mantong Aceh. Pakon han tasadari nyang bèk talé tageureutak-geureutak ureueng gampông. Bèk beungèh watèe lôn peugah. Mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe bèk lé cara-cara nyoe, sabe keudroe droe tameujroh-jroh, kiban cara. Bijaksana geutanyoe cara keureuja. Bèk sampai beungèh ureueng keu geutanyoe. Nyoe gara-gara beungèh ureueng lé maka lé tarasa. Ayo bandum meugeutah, bandum keunong droe. Malah ada ureueng kan dia ureueng Aceh, paléh akai. Baleue damé ureueng nyan geuduek meujaga peugah, "Ikei, 32 thon konflik Aceh. Bèk ilèe keunong paleuet, maka tempe hana ibri." Nyan rata-rata keudè kupi nyang beuberian. Jangankan keunong paleuet, ikei 32 thon konflik ka tempe hana ibri. Bangga. Hana trép kemudian itu nyoe ban Aceh. Ijak u gampông. Lheueh Pak Geuchik masyarakat Aceh, na ka data ureueng nyang gobrang kopi, itu Bapak Geuchik dawa agama Aceh. Ibi pengumuman lagi sih. Nyang galak meugrek nyang ka trok meulasah. Ikeue Geuchik geuduek geutarek di palue nyan, hai Pak Geuchik ikei. Keunong ipeutu awaknyan meuntée ikam. Nyang baroesa meuKTP hana iperiksa. Umbai lé bi seudeukah bacut ka awak nyang dapat. Ka cukôp paléh. Watèe karu nyan hana, lahé thon 90. Thon 95 lahé, 2006 ka jeuet keu GAM, ka jeuet panglima sagoe. Nyoe kebanyakan terjadi di Aceh. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, bèk lé lagèe nyan geutanyoe. Beudroe, tanyoe cit peula di Jakarta. Beuneupatéh lôn. Seandainya hana ipeula Jakarta, entah ngon singoh mantong susah keu ureueng Aceh. Nyoe ka éh jangkau bandum. Ka éh jangkau. Bèk ilèe ureueng gampông, awak nyoe keudroe-droe ka abéh peugah. Ni retak-retak ureueng gampông kan. Tanyoe bèk tapaké ngon aneuk, ngon peurumoh di keu aneuk. Hana yo itu tanyoe. Nyang meunan cit nyoe tameukab gob tapeubèe, kiban MK sipeugah, keu nyan mak gob keureuja. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia nyoe hawa Jakarta lagèe nyoe. Kaum mak dan sekalian, meunyoe meunan hai mak keumbali lôn peugah. Jadi, inoe ka hana lé nanggroe nyang gèt keucuali Aceh. Jadi, sayeuep Yahudi dua boh itu. Saboh rot uneuen Amerika, tugaih jih peuanco moral generasi. Nyoe generasi muda nyoe jipeureuloh, droeneuh hana kira. Droeneuh ngon lôn peue kira, waroe teuk ka maté. Ya, nyoe aneuk nyoe nyang teungoh jireuloh moral mandum. Nyoe salah saboh contoh nyang cukup cepat terjadi, kan. Nyoe HP kamera, nyoe lah HP nyoe mak dumpeue na. Peue hawa teucok bui, leumo, ibu, peue teucok dumpeue na. Geutanyoe i rumoh diah icok leubeh lôb lam kuning. Jangan lé ngon geupeu pakai kuning di mata Jepang. Dan keu bèk deuh nyan bak aneuk limong boh aneuk dara i rumoh. Kan tapakai kuning bacut bèk meurita ata nyan, ka meunan takheun bak ureueng. Padahai meunyoe aneuk dara nyoe na ipakai HP nyoe, 24 jeuem iyue atra ayah lam HP nyoe. Hai kon atra ayah jih atra gob, ma atra gob han saba ngon atra ayah jih, peue atra gob tu meucabeueng jaga buku, atra ayah jih bulat meudeh di beurata. Nyoe. Nyoe peue hana HP cuba. Awak nyan taéh lam kama, tapeumaté lampu, taéh ngon ma, jih sagoe jih éh HP nyoe bak jaroe. Inonton peue nyang ma ipeubuet, memang kana drama inonton atau laén, maka saban cit ngon buet ma jih. Beda-beda tipis ata nyan, panyan na jalan lengkap. Nyoe coba. Maka uroe nyoe mi dan sekalian asoe syurga terjadi persoalan di mana-mana, di pesantren, di sekolah, di mana-mana terjadi. Nyoe penyebab. Nyoe salah saboh contoh lé lôn peugah. Tugas Amerika peurusak moral generasi. Nyoe hana lôn peugah habéh, panyang that cerita, hana lôn peugah keu Nabi. Blah wie Cina, sayeuep blah wie. Amerika urusan moral, Cina urusan ekonomi. Nyoe Indonesia, Cina ka Indonesia mantong, donya ka ikuasai ekonomi lé Cina. Nyan di beulukot pemerintah Indonesia sembilan naga, sikureueng boh Cina kaya di Indonesia. Jadi, uroe nyoe ekonomi Indonesia trok bak manok keumarom jih tukang atur harga. Nyan PKI. Kalimantan Barat 80% inoe jih Cina, polisi Cina, tentara Cina, bupati, wali kota Cina. Nyoe masalah IKN ipinah ibu kota, nyan jipeugah singoh jih tinggai inan. Nyan ubak ipinah jak IKN keunan ujak ibu kota negara u Kalimantan, Jakarta kosong. Oma kosong Jakarta, apartemen, gedung semuanya Cina bloe. Jinoe laôt ka beda, Cina duek. Mi dan sekalian. Cina luwa ipeutamong laju dalam. Cina kerja, pada dia dilatih latihan militer. Kaum muslimin berbahagia, dipecat tentara Ruslan Buton gara-gara idrop Cina. Watée nyan, watée Covid. Peugah hana peutamong ini, Cina idrop laju beureudoh-doh droe keunan lam kapai. Bahasa Inggris lagi, bahasa Indonesia tidak bisa. Jadi bandum ipeutamong Cina. Ekonomi lam jaroe jih, maka ipeugét peureté baroesa saboh, Hary Tanoe, ketua jih soe, Danop, Komandan Operasi Wilayah Batée Iliek, Teungku Saini Teungku Batée. Nyan hana teuntang pike manusia, peureulée. Kaum muslimin berbahagia, peureté Hary Tanoe, nyan jih Cina. Meunyoe meunang jih iteumé bak parlemen, Cina di dalam akan calon droe keu presiden 2020. Meunyoe jih calon presiden meunang, pakon meunang, ureuëng péng. Hai péng meuhatur negara awak nyoe. Péng meunurun. Jadi kaum muslimin berbahagia, ekonomi bagian jih uroe nyoe, Cina. Iya tu, ci kalon ekonomi kiban cara udeb nyoe, ci peugah sa. Ci eu cara udeb manusia kiban uroe nyoe. 2035, nyoe meuh 5 juta ka seumayang ka nyoe. 2025 singoh listrik ék, LPG naik, minyeuk ék, ji ék segala barang. Uroe nyoe bugureng mantong 10, 12 ribée. 2005 singoh anggaran bugureng 18 ngon 20. Ék segala barang. Ekonomi siteungoh maté jinoe ureuëng. Leubeh-leubeh di Aceh. Bék beungéh lôn peugah gasa haba nyoe. Ekonomi ureuëng Aceh ka lagée ureuëng meukilah boh. Ureuëng meukilah boh, tajeuet urot hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Ka meunan ureuëng meukilah boh. Nyang keumeunan ekonomi ureuëng Aceh. Hana patéh lôn peugah. Panen capli nyang pat di kulét 4 ribée hana lagoe sikilo. Watée panen, até hana lé capli 300 sikilo. Panen boh tomat baroesa nyan bak pajak sigi 600 hana lagoe sikilo. Até hana lé ka 12 ribée, ka 8 ribée sikilo. Panen bawang nyang paih simpang lhée, ngon grong-grong, asai ka panen ka 6 ribée sikilo bawang. Asai ka na barang di Aceh hana meuhaba, até hana meuhai. Ka nyoe lé ka lôn meukilah boh. Nyoe lôn peugah ilée bék tapeugah. Nyoe donya ka bék adalah ekonomi. Utang Jakarta uroe nyoe, oh takue. Utang Indonesia, kon Jakarta, droe-droe lôn-lôn. Oh takue utang, 8.070 triliun. Kaum muslimin berbahagia, menteri peugah lé Prabowo, uroe nyan 34, jinoe 108 droe menteri. Saboh moto menteri, 2,9 M harga jih. Bayangkan keudroe, meuhana ipeuék barang kali nyoe, utang hana ngon tôb. Utang nyoe payah tôb sidroe 800 triliun untuk pokok, 500 triliun untuk bunga. Nyan meunyoe hana ipeuék barang, payah mutang péng laén. Tôb, jadi nyoe ka abéh mutang. Nyang hana ék peugah Jokowi, 14 um zaujin global. Pai tutup urna kan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, ekonomi lam jaroe Cina uroe nyoe. Watée piléh presiden baroesa, ipeugah lé Anies, "Kalau saya terpilih menjadi presiden, saya gratiskan pendidikan sekolah." Pre biaya sekolah. Meunyoe Anies jeuet keu presiden. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya terpilih presiden, gratis makan siang," ipeugah. Geupiléh jih lé ureuëng nyang teukoh ekonomi ka reuloh. Jadi kan meunang Prabowo, nyan ibu lé Prabowo, ubak iya that keudeuk nyan. Pendidikan hana, bangai, ekonomi ka ancô. Peusikula han ék lé aneuk, ureuëng ka reuloh ekonomi, ka bangai. PKI akan jitamong lom keu Indonesia. Nyan teungoh jikuasai lé jih. Bék pike pakriban. Ka bangga inoe PKI, ka ipeugah saya jadi anak PKI. Saya bangga jadi anak PKI. Ka, makanya tugas Cina di Indonesia saboh sayap. Sayeuep rot uneuen tugas Amerika. Menghancurkan moral generasi dengan tidak langsung dikalon keudroe meunyoe kon. Inoe geupeugah lé Allah Taala, uroe untuk istirahat, malam untuk, malam, uroe malam untuk istirahat, uroe untuk kerja. Sehingga bengke Honda teungoh uroe, barokon jinoe teungoh malam tu bengke Honda. Koh ôk barokon watée uroe, jinoe malam jak koh ôk. Meu-ueh barokon watée uroe, jinoe malam jimeu-ueh. Koh padé barokon uroe, jinoe malam jikoh padé. Ureuëng watée malam meujaga keureuja, óh uroe, nyan poh 3 malam, poh 4 beungoh rata-rata kafe peunoh meuantri Honda mantong. Hana woe rumoh nyan. Poh 4 beungoh sigoe geuwoe. Ban trok woe rumoh, geukalon peurumoh ka tiji keudeh sagoe jih ka meukuyen. Aneuëk ka teungoh sagoe jih nyan di peurumoh meunyoe geupeutô na pan-pan geuka ngieng. Aku geubeudôh nyan, geujak yoh laén ju keudroe. Singoh beungoh leupah nyan meujak sikula, barô geukeureuja ka malam. Nyan, buet uroe ka geupeubuet malam, buet malam geukeureuja watée uroe. Nyoe, nyoe keureuja nyoe watée nyoe. Ka geubalek-balek sagoe. Nyoe peurtanda mi hana lé harapan teupeu. Mita pajoh toh ma aneuëk, limong peukara bak binatang. Bak geutanyoe lagée nyan cit uroe nyoe, mita pajoh toh ma aneuëk. Meunyoe na taibadat leubeh, hana ka hana. Nyang keujeuet geupeugah geutanyoe hewan naték, binatang, tapi na akal. Kon saban awak jih. Mi dan ayah sekalian, maka lôn peugah bak droeneuh, pakon lôn peusan-peusan beukali-kali bék neuwoe di abéh dakwah, geulong abéh dakwah. Sabab lôn peugah masalah Aceh bék ngon agama. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surah Waqiah, payah kirém Fatihah nyang tiga trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani, Al-Fatihah. Geupeugah sinan, Aceh nyoe akan jatuh kembali di dalam tangan ulama. Nanggroe Aceh akan geumat lé ulama. Nyang keujeuet nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mi. Nanggroe dua boh treuk nyang mulia bak Allah. Maka tacoklah uswah hasanah bak Muhammad cara keureuja. Muhammad hana taturi, hana tabeuet. Sabab gah hana taeu, hana taturi. Meunyoe neupeugah taeu taturi, lôn lahé bak ma lôn buta, watée rot neuculok capli lam babah, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hana teuka capli, hana teuka capli. Watée tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, beumaté teuh hana takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan di dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul qiyam, wa bina, beusih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sam'un, basar, basarun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan terkandung di dalam jih. Mustahil 20, harôh saboh jeuet beudosa. Tasambong bak asyhadu anna Rasulullah, peuet boh sifeuet Nabi. Wajéb mustahil peuet boh jeuet lapan, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Geupeusapat dua, geukheun iktikeuet 50 atau aqaidul iman. Nyan keuh inan iteubiet geupeugah kitab lé ulama, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Jangankan Allah taturi, meu-Nabi Muhammad gohlom taturi. Ci neukira tingkat mana bodoh meunyoe terhadap Islam. Nabi pun gohlom taturi. Nyang keujeuet watée lôn ajak Umi nyoe kon tujuan lôn keu laén. Sijeuem neuduek lam majlis taklim, saban lagée ibadat sunat 1000 thon. Maté teusingoh beungoh. Nyan ureuëng keu kiamat teuingat geutanyoe. Ka imuprang lé Palestina, ka ipoh lé Israel, keuneuk kiamat donya. Ka beureutoh gunong 12 keuneuk kiamat donya. Ujeuen hana itôh ka teuta ka jithon, nyan keu tanda keuneuk kiamat donya. Keu kiamat donya teuingat geuh, keu maté limong mana geupike. Lôn neutanyong bak droeneuh, soe awai kiamat ngon maté, na cit peugah. Awai kiamat, awai maté, cit peugah. Awai maté, ban beujeuet keu maté, na teuingat keu kiamat teuingat. Putra ka neupeusen. Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubu disie kafé, ureuëng maksiet nyan tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gura na bintang meuhambo, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkai kala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ardh, seuteulah Allah geucebta langét dan bumoe, khalaqa suran ma'al suri, geupeugah saboh surneh ihda asyrata dairatan. Geujok bak malaikat yue sangkai kala kiamat. Hana payah neupike lé droe. Nyang neupike keu maté, meunan maté, meunan geuboh lam kafan, geuculok lam kubu. Nyan kon alam kubu nyang geusak droe nyan kon. Nyang geusak droe nyan kon alam kubu, nyan kuburan, geutanom bèk hék bak jauh lé abée. Nyang alam kon inan. Nyan cit keukueh nyoe tuliong tinggai, hana sapeue tinggai dalam nyan. Bèk geupike lé ureuëng keunan, nyan keunan teumpat simpanan, bèk jak pajoh lé binatang buas, bèk khék. Nyang alam barzakh, alam kubur ka inan, dan nyang hana maté. Pindah teumpat. Mi dan sekalian, ya ayyuhalladzi, geupeugah geutanyoe hana maté, karena geutanyoe pindah teumpat dari sulbiyah geupindah keu rahim ma. Dari rahim ma geupeugah geupindah u alam donya, alam bainah pindah u alam mahsyar, alam baka, alam kubur, alam barzakh, alam barzakh u alam mahsyar, alam mahsyar alam baka. Geupindah teumpat. Mi dan ayah sekalian, asoe syeuruga, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Hana kapike lé kah kheun Tuhan, kiban geupeugah kah, geupeuudeb kah. Summa yumitukum, geupeumaté kah dudoe. Kemudian, summa yuhyikum, geupeuudeb lom. Summa ilaihi turja'un, geuwoe keudeh di hadapan Tuhan. Nyan kiban cara. Mi dan ayah sekalian, watée saat geublang-blang padang mahsyar singoh geukumpol lé malaikat, sijingkai mata uroe di ateueh dhoe ateueh tala. Nyan hana lagot bodyguard inan, hana lagot penjilat inan, pengawal hana lagot. Oh takue reuôh ka meulangue-langue sijingkai mata uroe di ateueh dhoe ateueh. Tho trok keunan. Hana laén syufaat Nabi Muhammad. Deungon syufaat Nabi, rahmat tateumeung, rahmat dalam padang mahsyar. Maka peue kheun Nabi bak hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syufaat di yaumil qiyamah singoh. Uroe nyoe jipeugah ureuëng seumat, khauri maulud bid'ah, ini dan itu. Sapeuingat lahé Nabi kiban muphom. Sedangkan Abu Lahab mantong geusambot keulahiran Nabi, geupeumeurdeka saboh lamiet, seunang deungon lahé Nabi. Nyan Abu Lahab geupeumeurdeka lamiet, geusambot keulahiran lahé Nabi, gobnyan hana azeub kubu setiap malam Senin. Nyan Abu Lahab pulang geutanyoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah, mari lôn peukeunal Muhammad. Muhammad ayah keu Abdullah. Geuboh nan Abdullah pakon han piléh Abu Lahab mantong yah Nabi. Atau geuboh Hamzah, Abu Lahab kafé. Cok Hamzah mantong nyang Islam. Pakon geupiléh lé Tuhan Gusti Allah, Gusti Abdullah. Ma geupeunan cit, ibeudôh Fatimah ya pinang Abdullah, ureuëng kaya, ureuëng malém lom. Fatimah Syam. Pakon geutulak lé Abdul Muthalib. Pakon harôh geucok Aminah keu ma, pakon nyang geujok lé Allah Taala. Bandum na usuluddin, uswah hasanah keupada geutanyoe, contoh. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah teupeurcaya ma Nabi. Watée maté droe singoh geutanom geujak teungku ibu hana geuhôi, hai Fatimah binti Fulan hana. Ureuëng inong geuhôi lé teungku watée talkin, ya amatallah geuhôi. Meunyoe lôn ureuëng agam maté hana geuhôi, hai Muhammad Qasim bin Sulaiman hana. Ya Abdullah geuhôi teungku ibu bak talkin manyét. Pakon han geuhôi nan? Abdullah, hamba Allah, amanah, teupeurcaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Pakon geuboh nan amanah? Nyoe na ikab lam akal, ilmu harus masuk akal. Neupeudalam mata nyoe. Lahé tanyoe bak ma teuh jameun ngon dukon gampông, ngon bidan gampông. Lheueh beusi geujok bak yah teuh. Geuazan atau geukamat. Geugusuk ulée ma teungoh meuungkab-ungkab nyoe. Ma teungoh balek lahé nyoe, teungoh meuungkab-ungkab su hék. Nyoe tajaga beugét, nyak lagak, ganteng, putéh, gleh, ruméh keudeh. Tapeulihara beugét amanah Allah, beumalém, beukaya, beurôh asoe syeuruga. Nyan kon amanah Allah keuh. Ka hana kheun aneuk miet, amanah Allah. Nyang keujeuet droeneuh nyoe mi, ureuëng geupeucaya lé Allah, maka geubunoe amanah. Terpercaya bak droe. Peue geupeucaya? Aneuk nyang lahé geupeucaya bak droe lé Allah, geujok keu droe. Bak droe lagée peutimang aneuk nyan. Maka geuboh nan ureuëng inong amanah kepercayaan Tuhan. Terpercaya bak droe. Meunyoe Tuhan Maha Tahu, meunyoe geujok aneuk bak ureuëng agam, han udeb aneuk nyan meusaboh. Ureuëng agam, meunyoe bak ureuëng agam neutés, hai teuma udeb aneuk manyak. Hana patéh. Ureuëng inong meunyoe jiklik aneuk, ganyang-ganyang geuklik. Tapi ureuëng agam neuboh layar, neujak droe lam lôn, neujaga siat, ka leupah droe neuklik aju, yok-yok dua gasoe. Pula mata pun mata saya lidah kan tadi. Ureuëng agam hana galak keu aneuk. Maté lakoe tinggai droe, aneuk lhée boh. Iteumeung jak sikula nyan, iteumeung jak beuet, iteumeung jak sikula, iteumeung beuet, iteumeung sôk bajée ngon droe. Tapi meunyoe maté droe tinggai lakoe neuh, na aneuk lhée boh, lôn jamin lé lôn, aneuk nyan meugam. Hana teumeung peurumoh nyan itu agam. Sabab sifeuet ureuëng agam nyoe ka hana lé peurumoh, nyan lagée kaméng lalok ka putôh taloe. Asai po-po seupôt seugoe lagée aneuk amplam leumo li. Honda Vario atau Honda Fit beudah udeb jak keudeh u lam lôn. Pat nyan na nyang balée muka ranup, nyan keuh na meusangkot droe. Poh 5 seupôt geuwoe, poh 5 beungoh, poh 4 beungoh geuwoe. Han meuglam nyan jeuet peugah. Nyang keujeuet Allah geujok aneuk bak ureuëng inong geuboh nan amanah. Hamba Allah, yah Nabi Abdullah. Amanah ma Nabi terpercaya. Nyoe neucok nyoe. Bék sia-sia. Hana pih hana peue lôn peugah-peugah, hana neupatéh pih jeuet. Sabab lôn peugah bak na ureuëng patéh, ureuëng meukat ubat. Ilôn nyang pernah dihina bak Bayu Tui peugah meupatéh meukat ubat. Meukat ubat ureuëng keudeh peugah agama, nyang deupeu cah. Dua beuet hana peugah bak YouTube. Ha, hana lôn meudawa, lôn peugah ju hana peue. Hana lôn abeuet bak maji, bak laén kena. Sabab lôn dihina karena lôn meukat ubat, peugah ju hana masalah. Ya, hana peue-peue nyan. Tiap meudawa pun meudawa teuma. Ha, tameudawa ngon ureuëng bangai, teuma-teuma talu. Hana patéh cit meudawa politik ngon awak tanyoe. Lakée soe bak ulée jih hana muphom. Nyoe ngon Jakarta meudawa politik, jinonton di YouTube, contoh TV. Ci kalon awak politik meudawa Jakarta, hu ulôn, asai dimeulhö. Habéh acara, nama jaroe meuwawa kén-kén nyai gob. Geutanyoe ka abagah sejak sekolah politik. Tanyoe ureuëng Aceh politik, kaya baru lari, nanti ada along berahuk bang belum. Jadi, mana peugah keu politik, warga tahu hana jeuet-jeuet, lakée, "Neh, neh, neh, neh." Nah, jadi, baik tameudawa ngon ureuëng bangai, nyang mana ureuëng sapi, kalau peugah lôn peugah, ya. Jadi, ya peugah lôn hana peugah ka hana. Geutanyoe Aceh nyang hana tabeuet, hana peue inoe. Bék kajak bak dayah nyan, bék ka keubék. Kajak bak meulasah mantong siminggu sigoe, sijeuem. Ka deungoe surah mantong. Sithon kajak, lôn jamin ka teupeue keu agama. Jeuet ka peugah. Pak, ham, leubeh Aceh na majelis taklim cit malam siminggu sigoe. Tanya Samalanga. Pesantren Samalanga nyan meu'ah neupeugah keu aneuk tanyoe laén, aneuk tanyoe guna ilong nyang tuboh Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon Aziz di Labuan Haji, Abon Abdul Haji. Awak Abon Aziz Labuan Haji almarhum meukawen. Aneuk Abon Aziz meukawen ngon Wali Hasanun, Abu Budi. Waled Nun Samalanga geumeukawen ngon Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilong Umul Aiman. Tu Bulkaini Banda Aceh ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim di Lueng Bata. Aneuk keumulông nyan. Ayah Cek Trueng Ipak Ikromane meuribée droe murit. Kena pertemuan ulama pasti na ayah Cek Trueng. Nyoe gohlom teubiet haba lom Cek Trueng gohlom putôh huköm. Meunan lah kira-kira. Nyan meuribée droe murit bak nyan, mak nyan alo. Lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudah beulông Abu Lahab. Lé ya peugah, lé peugah ju aneuk pu kana lôn gasien, jihina, dia gasien jihina mi bèk. Kan masalah meukat ubat. Nyang lôn jak keudeh Malaya, lôn jak u Jakarta, peugah kuaté meukat ubat, trok keudeh lakèe mah, lakèe mah, trok buka meukat droe meukat ubat. Peue masalah mah? Anggapan ureueng gampông ureueng meukat ubat nyoe hina. Hana hina ureueng meukat ubat. Meunyoe neupeugah ureueng meukat ubat hina, dokto pun meukat, mampli. Kan ubat, cinta. Jadi nyang hina kon buet bèk salah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah, buet Tuhan bi. Nyang hina kon masalah buet. Lôn gasien. Gasien, tanyoe gasien hina bak ureueng. Dalam gampông meunan. Nah, lam gampông ureueng gaki hana ié lé ureueng. Tapi leubeh kaya, bak 10, nomor 10, nyang nomor 8, dah rai tu dah ai kan. Nyang kaya gasien, leubeh gasien. Padahai ureueng gasien beuna lam gampông, nyan ladang ureueng kaya, tempat bercocok tanam kan nyan deungon ureueng akhirat. Benci ureueng gasien. Dihina ureueng gasien. Aneuk neuboh nan Abdullah, nyang hana péng jak u Lamlo teuseupôt, nyan kon Abdullah, yo, idola. Até tuha, nek lah. Geuboh nan lé mak Ismail, jak u sikula teuseupôt, Imae, até tuha, nek. Peudong honda barô, anjing jago, teupo rangkeue di peudong meuteujak anjing. Geutôi ureueng jép kupi, atra Imae, nek mau. Susu geuh. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudai keu meuseujid, até mugreb meujangak-jangak ureueng. That dari moto Honda 3,5 M tapuwoe. Ai buka pintoe, meujungka lagèe sayeuep-sayeuep. Super moto Honda na kalon. Geujaweueb ulèe Teungku Imum lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni. Buta tajwid roh mama kheureuh lengkap. Nyan wak na péng, nyan keuhinan-hinan lom bak gasien. Mi lôn peugah baroe nyoe, nyoe neupatéh bijéh hana pih hana pu. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyan bak geuhnyan, bak tanyoe teuh, sedangkan nyan uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, geutanyoe geutuntut lé Allah mamandum, hai, teuseurah, tapi Allah geutuntut geutanyoe beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Geutanyoe tapeugah droe teuh hamba Allah, Allah na kira lom. Nyoe makhluk Allah teungku nyang geuh. Nyoe makhluk cocok ngon hamba gohlom. 24 jeuem sidroe teumalam, 15 menit sagai tapeutrôh droe ngon Allah. Nyang 29 treuk nyan meugadôh. Jadi mi hamba Allah yang terpercaya. Nyoe geutanyoe. Geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat Muhammad. Nyang ka sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Nyoe modal Rasulullah geuperjuangkan Islam. Jeuet keu peumimpin modal nyoe ipakè. Sadak, ibalek ngon munafék nyoe. Nyoe peumimpin nyoe munafék. Lam nyoe tuboh meuneh. Nyang keujeuet politik bèk pake-pake. Politik bloe 1000, bayeue 60.000. Him mie peubeudôh asèe. Bloe lhèe na miteubiet nam lhèe. Nyan politik. Politik peugah mai, peubuet mai ka lagèe peugah. Munafék. Kon ngon sadak ipeubuet. Nyoe Nabi ngon sadak pertama. Beuna. Jadi nyoe meunyoe hana meuhamba Allah, nyoe hana bak ureueng nyan. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Geutanyoe watèe mugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue subhanallah? Maha suci Allah. Bèk lé takheun. Bèk lé neukheun meusidroe droeneuh maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah? Suci, meunyoe suci keupeue tasurat nyang beureutoh minggu watèe mugreb? Subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah nyan maha suci dan suci. Keupeue takheun? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Barô takheun keu gobnyan 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah. Ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukorok parek, nyan kiban. Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Ibadat ngon Allah ni ubé boh manoe jeuet. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Tapi geuteurimong ibadat lé Allah. Beugeuteurimong kiban cara. Nyoe tabicarakan pahala seumayang, pahala seumayang jamaah 27 derajat. Tajamaah. Beutôi. Nabi hantom pernah tinggai jamaah. Tapi ngon soe tajamaah ngon na pahala 27. Nyoe peugah ngon tapeugah-peugah. Ngon soe. Ngon soe taseumayang pahala jamaah 27 ngon soe. Ngon teungku imum, meuhana teungku imum, cit hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban, nyang malém, nyang lé hafai Quran, nyang paséh baca, nyan syarat ngon rukon, ka jeuet geuh nyan keu teungku imum. Beuna pahala 27 ata seutôt nyang kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakèk lé teungku imum, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian teungku imum hari-hari. Geubah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, bék na bak diri Teungku Imum, barô na pahala 27. Nyoe sombong gohlom gadôh. Ria bak geusu, ria geusu bunoe, ban geusu ria, ria gohlom iplueng. Tamak leubeh bak meuruwa, man pat pahala 27, ipeugah. Jadi nyoe nyang peureulée peugét, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Mak, droeneuh tamong syeuruga cukôp mangat, han saban ngon ureuëng agam. Ureuëng inong meunyoe tamong syeuruga, nyang peurtama seumbahyang teupat watée ibadat gét. Nyang keudua, mak lôn peugah bak droeneuh, lisan babah neujaga, até bék meukurok parék keu syedara keu sekitar. Ngon gob bék beungéh, até beugét, lidah jaga, ibadat teupat watée, até beugét, lidah jaga, khadam suami beutôi lam Islam. Maté neuh asoe syeuruga. Han saban ngon ureuëng agam, ureuëng agam neuh siribée sa macam geuteumanyong lé malaikat. Ureuëng inong hana. Ureuëng inong peurtama ibadat teupat watée, lisan ngon até neujaga beugét, neukhadam lakoe beupat. Bék neupike lakoe nyan labi ngon beutapak neupugoe. Gara-gara na gaji, anjir meunan. Bak ureuëng inong geupeugah bak rusoe ureuëng agam. Nyang geutarek geujok bulan lé Tuhan bak ureuëng agam meulalu nikah. Nyang geutarek nikah ka ureuëng inong, ka ureuëng agam meunikah ureuëng inong, ureuëng agam teurimong nikah. Óh lheueh neujok droeneuh bak ureuëng agam, neupeusah droeneuh bak ureuëng agam, hana lé diri droeneuh. Maté man han jiwoe tanpa izin lakoe, kon brat neuh. Khadam suami beutôi. Asoe syeuruga nyan. Bék salah, meunyoe ureuëng meunan teupeugah, "Hana bi meukawen lakoe pih beungéh tuha," nyan hana teupeugah. Nyan dak beutôi lam Quran, Quran, Quran beutôi lé ureuëng inong, pajan keudua. Tapi ini dan sekalian, nyan harus menjaga. Nyang keujeuet mak dan sekalian, kembali bunoe lôn peugah, droeneuh amanah, aneuëk bak droeneuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuëk nyang lahé beureusi. Jadi, peutanom agama lé droeneuh lam aneuëk teungoh udeb, maka geujok bak droeneuh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, neupeurunoe aneuëk dari kecil, la ilaha illallah Muhammad lam cahya Allah, taudeb lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah nyan kalimah takheun sabe, meunyoe han ék takheun ngon lidah Allah, Allah seubot lam até, tapeurunoe aneuëk. Nyoe na agama, meunyoe hana, tayok-yok aneuëk teuki teungoh malam. Han ék tayok-yok lé ka teungoh malam, tapugoe lakoe, neubeudôh ya. Ai buet peugah beudôh. Neu sinyak ka iklik teungoh malam, cok bak idong neu, meudeupa mam pihan. Beudôh sinyak hana iblih, hana kali, hana piôh-piôh kli. Mampu beudôh, beudôh, peugah beudôh. Kan beudôh neu lé krong, neu peugah ron keubui kadang kaya itu ngam tu. Ha, beudôh yah teungoh malam lôn lé krong. Itu neu musu, ngaya neu musu. Bui neu bui, kaya neu bui, neu bui. Kalau itu ngam neu musu jelas. Bui, bui neu bui. Nyang meunan cara kerja. Nyang watée raya ikheun bui keu yah peugi. Hai kheun, hada, hai kheun, tapi meunyoe hana ipatéh nyang geupeugah lé yah, ka ikira bui nyan. Nyang keujeuet mi aneuëk woe bak droeneuh, Allah peucaya keu droeneuh. Maka hinoe cara didik aneuëk, khadam suami, insya Allah asoe syeuruga droeneuh. La ilaha illallah. Hana payah bala guna ma, meunyoe tatem gata tajabeue, taleumpaleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'am.